Todo llega a su debido tiempo, no te preocupes. La preocupación no te quita los problemas de mañana, solamente te quita la fuerza del hoy. Deja de preocuparte tanto de lo que digan los demás. Escucha la música que te gusta. Vístete como quieras. Deja de esperar que llegue el viernes. Disfruta de todos los días de la semana. Juega. Ríe. Descansa. Vuelve a reír. Ten secretos. Esta es tu vida. No tienes que ser como los demás quieren que seas. Y recuerda, eres suficiente. Incluso cuando no tienes ganas de nada. En tus días más oscuros, cuando no tienes ganas de levantarte de la cama, también eres suficiente. Eres suficiente, incluso cuando alguien a quien amas ha herido tu corazón. También eres suficiente, incluso en estos días en los que te paras frente al espejo y no te sientes tú mismo. Cuando estás agotado, te quedas sin fuerzas y no terminaste todo lo que te habías propuesto, también eres suficiente. Tú siempre eres suficiente. Y siempre lo has sido. Créeme. Todo llega en el tiempo que tiene que llegar. Si hoy no puedes conseguirlo y se detiene por un tiempo, no tienes por qué preocuparte. El momento llegará. Vive el aquí y el ahora. Enfócate en los pensamientos positivos y en todos los logros que, a lo largo de tu vida, has cumplido. Cuando te digan que no puedes y te cierren las puertas para conseguir tu sueño. Respira. Cierra los ojos. Y piensa que tal vez, hoy, no es tu momento. Que el momento oportuno llegará. Ámate. Ama lo que haces. Arriésgate. Lucha. No tires la toalla. Y, sobre todo, escucha a tu corazón. Tu corazón es el que guiará el amor a lo que haces. No trunques tus sueños. Solo espera el momento. Reza. Espera. Y no te preocupes. La preocupación es inútil. La oración es la mejor arma que tenemos. Mi bello amigo. Nadie te preparó para lo que ibas a vivir. A veces, de pronto, las cosas pasaron. Y, cuando te diste cuenta, ya estabas ahí. Atravesando tu momento más difícil. Algunos días. Con ansiedad. Otros. Con tristeza. Y muchos otros. Llorando en silencio. Pero mírate. Aquí estás. Lo sigues intentando, a pesar de todas las batallas que has estado dando, en silencio. Yo, mi hermoso amigo. Te admiro por seguir adelante. Sobre todo, en esos días en donde no encuentras la salida. Te admiro por esa batalla que solo tú conoces. Sé amable contigo. Nunca te des por vencido. Y confía. Porque, por más oscuro que parezca todo, estarás bien. Nadie te preparó para lo que tuviste que pasar. Y, a pesar de todo, lo hiciste. Con dolor. Con miedo. Con preocupaciones. Con muchos pensamientos de por medio. Pero al final, lo hiciste. Mereces darte mérito por moverte en medio del malestar. Yo aplaudo tu proceso y te recuerdo que eres la única persona que sabe realmente cuánto trabajo te costó llegar hasta donde estás hoy. A nadie le importa tu vida. La gente se preocupan por muchas cosas. Pero no les importa tu vida. Tanto como a ti,
no te importa la suya. Desperdiciamos gran parte de nuestro valioso tiempo preocupándonos por lo que otros piensan de nosotros, de nuestras acciones, nuestra vida o nuestra familia. Nada de eso debería importar. Tu vida es asunto tuyo, de nadie más. Tu vida es importante para ti, y solo para ti. Cómo la vives y qué haces con ella depende de ti. Mi querido amigo, si algún día la tristeza te hace una invitación, dile que ya tienes un compromiso con la alegría y que le serás fiel toda la vida. Deja de preocuparte por la fidelidad de tu pareja. Si te va a engañar, lo va a hacer aunque le pongas 1000 cadenas y lo vigiles todo el día. Dale su espacio. Ahí te demostrará cuánto te ama. La lealtad es cuestión de voluntad, no de obligación. Cada quien está donde quiere estar y se queda donde se quiere quedar. No puedes evitar que los pájaros de la preocupación y la inquietud vuelen sobre tu cabeza. Pero, lo que puedes impedir es que aniden en tus cabellos. No te contamines con todo aquello que no sirve. Aprende a eliminar de tu mente todo aquello que intoxica tus emociones. Tu tiempo es limitado. Así que, no lo desperdicies viviendo la vida de otros. El sol sale también para ti. Solo tienes que abrir tu ventana. Celebra cada nuevo día que te ofrece la vida, porque es un regalo, un don, que algunos hoy no reciben. Cuando tú aprendas a amarte, sucede algo increíble. Se acaban los celos. Dejas de perseguir. Y dejas de preocuparte. Asumes con madurez que cada uno hará lo que necesita para ser feliz. Y eso no te hará sufrir. Vives. Dejas vivir. Y dejas fluir. Y, para tu sorpresa, descubres que pase lo que pase, tú puedes ser feliz. Porque tienes tranquilidad en tu corazón. Eso es amarte. Eso es tener paz. Si estás escuchando esto, felicidades. Estás vivo. Y si eso no es algo por lo que sonreír, entonces, no sé qué es. La vida es el mayor regalo de tu existencia. Solo hay que saber aprovechar cada segundo que se escurre como agua entre tus dedos. Eres afortunado por poder disfrutar de esta vida. Recuerda que la vida tiene cosas increíbles. Celebra cada día que te da la vida, porque es un regalo. Un don que algunos no recibe. La vida se te escapa cuando menos te lo esperas. Así que, disfrútala a tope. Cuando la vida no sea divertida. Demuéstrale que tienes 1001 razones para reír, y no pierdas la esperanza. No todos son buenos momentos en la vida. Pero, hay que sacar fuerzas de donde sea. Incluso, en los peores momentos. Si la vida te pone barreras, puedes destruirlas, o quedarte sentado, amargado por lo que pasó. A pesar de los truenos de la vida, nunca pierdas la esperanza. Y, nunca dejes que el ruido de este mundo te impida oír la voz de Dios. Hemos de bailar la danza de la vida, en paz. Y, entonces, cuando ya estemos listos, habremos de encontrar ese camino de regreso a nuestro origen. El camino de regreso a nuestra verdad. Si estamos serenos, llenos de paz,
Y despiertos. Se enciende la luz y vemos la realidad. La alegría es como el sol. Ilumina a quienes la poseen y reanima a quien reciben sus rayos. Solo un héroe sonríe cuando el corazón llora. A veces, el corazón se cansa de creer, perdonar y esperar, pero nunca de volver a amar. Dicen que la esperanza es lo último que se pierde. Y no falta razón. Incluso, en los peores momentos, es necesario mantener una puerta abierta a la esperanza. Este sentimiento es aquel que nos permite seguir de pie, luchando y mirando al frente, incluso cuando pesa el pasado. Es cierto que no siempre es sencillo superar los obstáculos y seguir adelante, pero debemos de luchar y tener fuerza y valentía. El sol sale también para ti. Solo tienes que abrir la ventana. No pierdas la esperanza. Cuando el sol se esconde, salen las estrellas. La vida se acaba cuando dejas de soñar. La esperanza, cuando dejas de creer. Y el amor, cuando dejas de cuidarlo. Solo ten fe. Cree con todo tu corazón que tus mejores días están enfrente de ti. Mi hermoso amigo, aprende de las olas. A veces, vale la pena retirarte a tiempo y volver aún con más fuerza. Cuando elijas la esperanza, cualquier cosa será posible. La esperanza emite la única luz capaz de iluminar las sombras más oscuras. Te deseo que nunca la pierdas. No permitas que nadie te quite la esperanza. Guárdala en secreto, en lo más hondo de tu corazón. Cuídala de los incrédulos, pesimistas y envidiosos. Aliméntala con tus sueños, hasta que un día, sola, salga a la luz. La esperanza es el sueño de los que estamos despiertos. Es el sueño que escogimos, y, por el que vivimos y luchamos. Es ese pequeño agujero, por el que miramos al cielo, y, adivinamos lo que podemos tener, y, por lo que debemos luchar. No llores. Lucha. No llores por lo que perdiste. Lucha por lo que te queda. No llores por lo que ha muerto. Lucha por lo que ha nacido en ti. No llores por quien se ha marchado. Lucha por quien está contigo. No llores por quien te odia. Lucha por quien te quiere. No llores por tu pasado. Lucha por tu presente. No llores por tu sufrimiento. Lucha por tu felicidad. Los ganadores no son aquellos que nunca fracasan, sino aquellos que nunca pierden la esperanza. No siempre conseguimos lo que queremos, pero tarde o temprano, la vida nos concede aquello que nos merecemos. Cuando estés en el extremo de la cuerda, ata un nudo y agárrate. No pierdas la esperanza, pues las cosas llegan cuando menos te lo esperas. El pasado no puede cambiarse, pero el futuro está en tus manos. Nunca verás el arco iris si siempre miras hacia abajo. La vida hay que aprender a vivirla, entregarse a ella, saborearla y sentirla, con todas sus alegrías, con todas sus tristezas, pero con mucho amor. Recuerda, la esperanza es el sueño de los que están despiertos. La magia está en nosotros. Si algunas cosas no las podemos cambiar, debemos aprender a vivir con ellas.
forman parte de nuestra evolución. Hay que verlas con los ojos del alma. Fluir con ellas, tal como son. Hay que estar relajado. Y, cuando aquietas tus pensamientos, conectarás con tu interior y comprenderás que no estás solo. Atrévete a luchar por lo que quieres. No te digo que será fácil, pero sí, valdrá la pena. El optimismo es el perfume de la vida. Aunque sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero, y siempre habrá un amigo en quien apoyarse. No tengas miedo de amar, aunque te hayan roto el corazón. A pesar de los desengaños. Sin importar los fracasos, a ti te hicieron para querer. Sujétate fuerte de tus sueños. La esperanza en ellos te mantendrá arriba. Si los sueltas, la realidad te ahogará. En algún momento te das cuenta que no es que el camino se vuelve más fácil, sino que tú te haces más fuerte. Cuando pierdes, no te fijes en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Ríe cuando estés triste. Llorar es demasiado fácil. Sonríe. Principalmente frente a aquellos que desean ver tus lágrimas. El que lucha siempre puede equivocarse. El que no, ya está equivocado. Si no puedes volar, corre. Si no puedes correr, camina. Si no puedes caminar, gatea. Pero hagas lo que hagas, sigue adelante. Nadie puede hacer que te sientas inferior si tú no se lo permites. Si la montaña que subes te parece cada vez más imponente, es porque la cima cada vez está más cerca. Ríe. Y el mundo reirá contigo. Llora. Y solo tú te mojarás la cara. Si algunas personas se alejan de ti, no te pongas triste. Quizás es la respuesta de Dios a tantas veces que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Serás feliz, dijo la vida. Pero antes te enseñaré a ser fuerte. El arco iris no sale únicamente cuando hay lluvia. También lo hace cuando hay lágrimas. Pero siempre indica que detrás viene el sol. Mi querido y bello amigo, te daré un consejo. No guardes ninguna ropa para estrenarla en una ocasión especial. Vivir es toda una ocasión especial. Estrénala hoy mismo y disfruta la vida. Celebra la vida. Valora lo que tienes ahora y valora quién eres. Eso es ser feliz. Yo, tampoco, tengo todo lo que quiero. Pero sí, quiero todo lo que tengo. Nada ni nadie podrá impedirte que vuelvas a sonreír de nuevo. Solamente tú puedes impedirlo. Yo, tampoco he llegado a mi meta. Pero, estoy más cerca que ayer. Hazlo tú, también. No renuncies. No te detengas. No sueñes tu vida. Simplemente, vive tu sueño. No fantasees sobre cómo te desearía vivir. Tampoco, lo que te gustaría hacer. Da el primer paso, para lograrlo. Aunque sea pequeño. Lucha, amigo. Vea por ellos. Tú puedes. Estoy convencido de que puedes. Nunca le temas a las sombras. Eso significa que hay una luz brillando sobre ti. Cuando se quiere, se puede. Cuando se quiere, la madrugada se convierte en día. El martes
se vuelve sábado. Y un momento se vuelve oportunidad. Jamás busques cuentos con final feliz. Busca hacer feliz sin tantos cuentos. Para triunfar en la vida, no es importante llegar el primero. Para triunfar, simplemente hay que llegar. Levantándose cada vez que se cae en el camino. Para empezar un gran proyecto, hace falta valentía. Para terminar un gran proyecto, hace falta perseverancia. Nadie podrá derrotarte si sigues sonriendo, si sigues soñando y si sigues luchando para ser feliz. Nunca pienses que pides demasiado. Todo lo que pides, te lo mereces. Y toda la vida te lo entregará. Si luchas por ello. Te deseo que, si lloras, que sea solo de alegría. Si pierdes algo, que sea el miedo. Y si ganas, que sea un verdadero amigo. No es grande aquel que nunca falla, sino el que nunca se da por vencido. Si no sueñas, nunca encontrarás lo que hay más allá de tus sueños. Al final, gana quien todas las mañanas se levanta para hacerle frente a la vida a pesar de todos sus problemas. Quien, con lágrimas en el corazón, regala siempre una sonrisa. Quien, todavía, cree en los sueños. En un te quiero, dicho con el corazón. Y, en un abrazo sincero. Es duro fracasar en algo, pero, es mucho peor, no haberlo intentado. No permitas que tus heridas te transformen en alguien que no eres. Los problemas son como un martillo. Si somos de cristal, nos rompe. Pero si somos de hierro, nos forja. No dejes que tus actitudes construyan murallas, sino puentes. A veces, solo queda respirar profundo, cerrar los ojos, tragarse las lágrimas y sonreír. Cuando el dolor es insoportable, nos destruye. Cuando no nos destruye, es que es soportable. No esperes que la persona correcta llegue a tu vida. Sé la persona correcta en llegar a la vida de alguien. Haz que tu vida se parezca más a un viernes en la tarde que a un lunes en la mañana. Cuando te sientas solo, mira el cielo y fíjate en la luna. Siempre estás sola, pero, no por eso, deja de brillar. Cada fracaso supone un capítulo más en la historia de nuestra vida y una lección que nos ayuda a crecer. No te dejes desanimar por los fracasos. Aprende de ellos y sigue adelante. Si pudieras borrar todos los errores de tu pasado, estarías borrando toda la sabiduría de tu presente. Cuando hagas algo noble y hermoso, y nadie se dé cuenta, no estés triste. El amanecer es un espectáculo hermoso, y, sin embargo, la mayor parte de la gente no lo ve por estar durmiendo. Siempre recibirás golpes. De la vida. Del amor. Sufrimiento de algunos amigos. Traiciones. Pero de Dios, solo recibirás bendiciones. Si lloras, que sea por alguien que te hizo reír. No merece la pena preocuparse por lo que piensan los demás de ti, porque ellos están demasiado ocupados, preguntándose qué piensas tú de ellos. En la vida siempre tendremos altas y bajas. Las altas no son para siempre, pero las bajas siempre son para elevarnos. Mi querido amigo, ¿sabes por qué el parabrisas de los coches siempre es más grande que el espejo retrovisor?
Porque es más importante mirar hacia adelante. En la vida, también es así. Cuando Dios te quita algo de las manos, no te está castigando. Solo está abriendo tus manos para que recibas algo mejor. Quiero que sepas estas cosas, también. Hay 3 cosas en la vida que nunca regresan: el tiempo, las palabras y las oportunidades. Hay 3 cosas en la vida que pueden destruirte: la mentira, el orgullo y la envidia. Hay 3 cosas que nunca debes perder: la paciencia, la esperanza y la honestidad. Y hay 3 cosas en la vida que son las de mayor valor: la familia, el amor y la amistad. Nunca olvides esto. Dios cambia tus lágrimas por sonrisas, tus tristezas por alegrías y tus problemas por bendiciones. No te desanimes, aunque el camino esté lleno de decepciones. Corre por tus bendiciones, que siempre esperan por ti. Hay un pasado que se fue para siempre, pero hay un futuro que todavía es todo tuyo. La vida se acaba cuando dejas de soñar. La esperanza cuando dejas de creer. Y el amor cuando dejas de cuidarlo. Sonreír no siempre significa ser feliz. Muchas veces significa ser fuerte. Camina como si nunca hubieras tropezado. Ama como si nunca te hubieran herido. Y serás feliz toda tu vida. Si otros creen en ti, serás más fuerte. Si eres tú quien cree en ti mismo, serás invencible. No esperes a la felicidad. La felicidad eres tú. No esperes algo que ya está dentro de ti. Solo descúbrelo. Para estar bien de pie, hay que haber caído varias veces. El que no sabe caer, no es dueño de su equilibrio. El que no acepta con humildad el fracaso, no puede triunfar. Se triunfa aprendiendo a fracasar. Por eso, sé paciente. Porque la vida nunca pide disculpas, pero siempre encuentra la forma de compensarte. En la vida, a veces, se nos cierra una puerta y se nos abre un universo completo. El único responsable de tu propia felicidad eres tú. Si esperas que los demás te hagan feliz, siempre te sentirás decepcionado. Cuando algo malo te suceda, tienes 3 opciones: dejar que te marque, dejar que te destruya, o dejar que te fortalezca. Así como hay cosas que pasan por algo, hay cosas que, por algo, no pasan. Deja de preocuparte por lo que te hace llorar y empieza a valorar aquello que te hace sonreír. Las nubes solo duran un momento y el sol es para toda la vida. Solo cerrando las puertas, detrás de uno, se abren ventanas hacia el porvenir. Por muy larga que sea la tormenta, el sol siempre vuelve a brillar entre las nubes. Si la oportunidad no llama a tu puerta, construye una puerta. El hombre puede ser destruido, pero no derrotado. La vida es muy corta y cada momento tiene su valor. Pero nos pasamos días enteros durmiendo y años completos soñando. Quien te lastima te hace más fuerte. Quien te critica te hace más importante. Quien te envidia
te hace más valioso. Y, a veces, es divertido saber que aquellos que te desean lo peor, tienen que soportar que te ocurra lo mejor. Una persona fuerte sabe cómo mantener en orden su vida. Aún, con lágrimas en los ojos, se las arregla para decir con una sonrisa: «Estoy bien». Por muy dura que sea la vida, siempre habrá alguien a tu lado que hará lo imposible para conseguir que sonrías. Por muy dura que sea la vida, siempre serás muy importante para alguien. Siempre serás una persona especial y necesaria para que alguien pueda ser feliz. Recuérdalo siempre. Si amaste y no te amaron. Si fuiste feliz y te engañaron. Piensa que por lo menos ganaste un poco de felicidad. Y, si quieres un consejo de amigos, aquí lo tienes. Ama. Perdona. Y olvida. Hoy, te lo dice un amigo, pero mañana, te lo dirá la vida. Vive la vida, sin pensar en el ayer. Ni preocuparte por el mañana. He aprendido que nadie es perfecto hasta que no te enamoras. He aprendido que la vida es dura, pero yo lo soy aún más. He aprendido que las oportunidades no se pierden nunca. Las que tú dejas marchar, las aprovecha otro. He aprendido que cuando siembras rencor y amargura, la felicidad se va a otra parte. He aprendido que necesitarás usar siempre palabras buenas. Porque mañana, quizás, te las tienes que tragar. He aprendido que una sonrisa es un modo económico para mejorar tu aspecto. He aprendido que no puedo elegir cómo me siento, pero siempre puedo hacer algo al respecto. He aprendido que cuando tu hijo, recién nacido, tiene tu dedo en su puñito, te tiene enganchado para toda la vida. He aprendido que todos quieren vivir en la cima de la montaña, pero toda la felicidad pasa mientras la escalas. He aprendido que se necesita gozar del viaje y no pensar solo en la meta. He aprendido que es mejor dar consejos solo en dos circunstancias: cuando son pedidos y cuando de ello depende la vida. He aprendido que cuanto menos tiempo derrocho, más cosas puedo hacer. Mi querido amigo, ¿sabes cuántos caminos hay en la vida? Hay un camino para llegar y 1000 para alejarse. Así que, no te apenes por llorar. Insiste siempre. Ni siquiera un martillo hunde un clavo en el primer intento. Te daré un consejo de amigo. Rodéate siempre de gente positiva. Porque donde hay luz, nunca entra la oscuridad. No tengas miedo a fallar. Ten miedo a no intentar nada. A veces, de los peores momentos de nuestra vida, aprendemos las mejores lecciones que nos ofrece. No tengas miedo. Sigue aprendiendo, aunque duela. La vida es como un viaje, donde no podemos dejar de avanzar. Sigue adelante. Confía en ti. Tú vales mucho. Más de lo que te imaginas. Si has caído, y piensas que has tocado fondo, no te preocupes. En la vida, solo cae quien está de pie. Los que nunca han caído, es porque, probablemente, se han arrastrado toda su vida. Siéntete orgulloso de cada cicatriz en tu corazón. Cada una de ellas
tiene una lección de la vida. Si eres débil, intentarás vengarte. Si eres fuerte, perdonarás. Pero si eres inteligente, solo ignorarás. Acostumbra a dejar huellas en los demás sin necesidad de pisotear a nadie. Atrévete a luchar por lo que quieres. No digo que será fácil, pero valdrá la pena. Y si tienes que llorar, llora todo lo que quieras. Pero cuando termines, levántate y sigue adelante. Llorar no es de débiles. Nacimos llorando. Porque llorar es aspirar aire fresco. Botar lo que nos duele y seguir hacia adelante. No llores por lo que perdiste. Lucha por lo que aún te queda. Si luchas y no te dejas vencer, tu enemigo se convertirá en tu mejor maestro. La vida es una oportunidad. Aprovéchala. La vida es bienaventuranza. Saboréala. La vida es belleza. Admírala. La vida es una bendición. Disfrútala. La vida es un sueño. Hazlo realidad. La vida es un deber. Cúmplelo. La vida es un juego. Juégalo. La vida es algo preciado. Cuídala. La vida es algo valioso. Consérvala. La vida es amor. Gózala. La vida es misterio. Descúbrelo. La vida es una promesa. Cúmplela. La vida es tristeza. Supérala. La vida es un himno. Cántalo. La vida es un combate. Acéptalo. La vida es una tragedia. Domínala. La vida es una aventura. Disfrútala. La vida es felicidad. Merécela. La vida es la vida. Lucha por ella. La vida es la vida. Vívela. Soy Jorge. Mil gracias de nuevo, mi bello y hermoso amigo. Gracias.